Tamassi tikilluaqqutoritsi unnuk manna marloqiusamik immiussinertalerlugu, naggataatigullu makitsinertalerlugu ingerlatsisussaavugut. Taamaattumik maannakkut peqataasimanngikkuit imaassinnaagami tulliani saqqummiisoqalerpat makitsinermik ingerlatsiumaartugut, taamaattumik pingaaruteqarpoq toqqaannartumik saqqummiinerit peqataaffigisarnissaat. Nipaa ajoquteqanngeriarmat, assitaa ajoquteqanngeriarmat ingerlalluaannariarta. Unnuk manna tusartigisassat tassaavoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguereerluni, piffissamilu ingerlareersumi allannguereerluni, maannakkut ikaarsaarfimmi tullermut ikaarsaariartornerput suliffeqarfik Ultimamik taaguuteqartinneqartoq. Ultima suna tamarmi qitiunngitsumik inissisimanissaanut aaqqissuussinera maannakkut alloriarnerup tulliani ingerlaqqittussaavoq. Aningaasarlu Ultima, taassumalu malittaa smart coinimik taaguuteqartinneqartoq, piffissami tulliuttumi allannguilluinnaqqissaartussaavoq aningaasaqarneq eqqarsaatigiinnarlugu. Suliffeqarfik maannakkut ukiut arfineq-pingasunnguliivissuni misilittagaqareerpoq. Aningaasallu milliardilikkuutaat kaaviiaartitalereernikuuai. Atuisullu maannakkut 3 millionit missarpiaaniilereernikuuvugut piffissaq tulliuttoq. Aningaasaq siullerpaalluni digitalimik pigineqarsinnaasoq, million dollarimik akeqarsinnaasoq, sukkasoorujussuarmillu nungukkiartortoq, ikiliartuinnaavittut illit aamma peqataaffigisinnaavat. Maannakkullu 91 procentimik utertitseqqittarnermut tunngasoq allanngorneqaleruttorpoq. Aningaasat isertitat tamarluinnavimmik atuisunut utertinneqartalertussaammata. 100 procentia, ilumoorpoq, 100 procentia atuisunut tamanut utertinneqartartussaavoq. Taamaattumillu piffissaq eqqornerusinnaanngilaq, illit maannakkut ingerlatsereersimaguit suli pitsaanerusumik ingerlaqqinnissamut aqqutissat sunarpiaanersoq unnuk manna inissittussaavat. Maannakkuuvugut ulapilluta aallartinnissarput. Perfect timing. Suliffeqarfik eqqartugassarput iserfigivallaartinnagu, suullu imarisai iserfigivallaartinnagit erseqqissaassutigisassarput tassaavoq aningaasaqarnikkut allatigullu allagartaqannginnerput, taamaallaat ilisimasagut paasisimasagullu naatsorsuutigisagut pillugit ilinnut saqqummiisussaavugut. Taamaattumik saqqummiineq ilinnut ilitsersuunneqarnertut tiguumaarpat. Piffissaq soqutiginarluinnartoq kryptop silarsuaat, tassa digitalimik aningaasat pigineqartut silarsuaanni, halvingimik taaneqartartoq, ukiut sisamakkuutaarlugit pisartoq ukioq manna pisussaavoq. Taannalu Bitcoin halvingimik taaguuteqartinneqarpoq. Unalu saqqummiineq Bitcoinimut attuumassuteqaqqissaanngikkaluartoq nassuiaanermi iluaqutissatut atuinnartussaavarput. Halvingi pinerata kinguninngua suut tamarmik nalittupiloortarput. Nalittupiloornerillu ukiut sisamakkuutaarlugit takkuttarnikuupput. Taannalu ukioq manna aprilip qiteqqunnerata kingorna pisussaavoq. Soqutiginartualu piffissaq tulliuttoq marloqiusanngorlugit misigisinnaagakku. Misigiffigisinnaasat, misigisaqarfigisinnaasat siulleq Ultima silarsuaani piumaarpoq. Taamaattumik suut tamarmik nalittoriartupiloorfiat Ultima silarsuaani, Bitcoinillu silarsuaani nalittoriartupiloorfik, ukioq manna 24 imaluunniit 25 aallartinnerani pigisavit nalittupiloornerat misigisaqarfigilluarsinnaavat pitsaalluinnaqqissaartumik. Suliffeqarfik piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqareerluni maannakkut killiffigisaa bull market sioqqullugu pigisavit quleriaammik amerlisarsinnaanissaannut periarfissaq maannakkut peqataaffigisinnaavat. Piffissaq tulliuttoq aningaasat pissarsiarisimasatit krypto bull market takkutinnginnerani suli amerlisaqqissinnaanissannut periarfissamik peqarputit. Taannalu periarfissaq atorukku piffissap sivikitsup iluani, immaqa ukioq ataaseq sinnilaannguarlugu iluani, pigisat aningaasat 100-riaammik amerlisinnaapput. Amerlisinnaaneranullu peqqutaavoq pigisat nalittupiloorfiat aqqusaartussaagatsigu piffissami tulliuttumi. Taamaattumik ullut tamarluinnaasa aningaasanik maannakkut tigusaqarsinnaanerit peqataaffigisinnaasat Ultima aallartitaa februaarip aallaqqaataani annertoorujussuarmik pilersaaruteqarfiulluni aallartittoq. Maannakkut peqataaffigisassat, tusarnaarfigisassat, neriuppunga allattaaveqartutit, allattuissasutit, apeqqutissaqaruillu chatsikkut aamma ingerlaannarlugit allattorsinnaavatit. Saqqummiineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaartoq eqqaamassallugu maannakkut tassaavoq Ultima halvingip takkunnissaata blokkit 10 millionit angutsigit halvingerput takkuttussaavoq. Taannalu naatsorsuutigaarput maannakkorpiaq ullut 30 missarpiaat qaangiuppata. Tassalu februar 24-ani halvingerput takkuttussaavoq. Blokkit 10 millionit angutsigit maannakkut 9 procentinik amigaatigivarput. Taamaattumik pigisanik nalittorsaanissamut aqqutissaq aaneralaarsuuvoq. Ultima kryptop silarsuaani aatsaannguaq paasereerparput 100-riaammik amerlisaasinnaanerput piffissami tulliuttumi periarfissaasoq. Taannali qanoq pisinnaava? Siullertut Ultima nalittoriartornera maannakkut ingerlarsorpoq. Suut tamarmik aappaluttumik inissisimaarneranik nalikilliartorneranni Ultima kisiartangajalluni maannakkut qorsorpaluttumik inissisimasuuvoq. Taamaattumik ullut tulliuttut pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq Ultima nalittorpallaannginneranni illit nammineerlutit Ultimanik aamma isertitaqalertuuguit. Takorloorsinnaassallu kisitsisinngortissagutsigu quleriaammik amerlisaassaguit 100 dollarit sinneqartoorutigisimagukku piffissami kingullermi tulliuttumilu halvingip tungaanut gange tersinnaavoq, tassa quleriaammik amerlisarsinnaavoq 1000 dollarinngorluni. 200-uteqarsimaguit 2000-inngussaaq, 500-uteqarsimaguit 5000-inngorumaarpoq. Taakkulu pigisatit pissarsiarisat piffissami tulliuttumi nalittupiloortut. Assigiinngisitaartunik pisiortorlutit aallartikkuit. Kryptop silarsuani bull market takkunnissaanut. Bitcoinit, Ethereumit, XRP, Solana, allarpassuit pisiariartorlugit aallartikkuit. Pigisavit quleriaammik amerlisarsinnaanissaannut aqqutissaq qalittuararsuuvoq. 1000 dollarimik pigilersimasat taanna suli quleriaammik amerlisaqqikkukku. Annertussusaa piffissaq tulliuttoq tamakkiisumik, piffissaq tulliuttoq tamakkiisumik eqqarsaatigissagutsigu 100.000 dollarit qanittuararsuuvoq. Taamaattumik maannakkuuvoq ullut tulliuttut aalajangiipallannissat pingaartumik februar aallaqqaataa sioqqullugu aallartissinnaaguit pissarsiassat annertupilussuupput. Delegated liquidity pool uani eqqartorneqartussaavoq. Taannali paasiuminarsarlugu titartaganngorlugu takutissavarput. Delegated liquidity pool imarisinnaasai Ultima token 100.000-iinnaapput. 100.000 qaangerneqarsinnaanngilluinnarpoq. Taannalu naluttarfittut isikkuleriarutsigu, naluttarfik Ultimanik 100.000-inik taamaallaat immerneqarsinnaavoq. Immiisinnaasullu piffissami tulliuttumi tassaapput uagut inuit. Ullormullu Ultimat 50 delegated liquidity pooliminngaanniit, naluttarfimminngaanniit anillatsineqartartussaapput agguaassanngorlugit. Taannalu periuseq licensimik pigisaqarnikkut aammalu piffissami tulliuttumi aningaasat tamakkiisumik atuisunut uterteqqinneqarsinnaaneranut tunngasortaa. Illit peqataaffigisinnaavat licensimik pigisaqaruit, taassumalu saniatigut ikisisinnaanissat periarfissaq atorusukkukku, kontraktitaa pisiarigukku ikisisinnaaneq ilinnut ajornaqutaaruttussaavoq. Taamaalillutit naluttarfimmut Ultimanik imalimmut pilersueqataallutit aallartikkuit, ullut tamarluinnaasa split tokeninik pigisaqaleruit, ullut tamarluinnaasa Ultima tokeninik 50-inik anillattuninngaanniit pissarsiassatit agguaarsissutigisartussaavatit. Inuppassuillu taamaaliorpugut, maannakkullu amerliartorpugut, taakkulu tamarmik Ultima tokeninik ullut tamarluinnaasa agguagarsinermi toortagannguaq toorlugu aningaasivimminnik nakkaatitserujoorput. Halvingi takkuppat Ultimat 25-innanngortussaapput. Atuisut amerliartuinnavipput, taannalu sukkasoorujussuarmik maannakkut ingerlavoq. Piumaneqarnera sakkortusiartorpoq, annertusiartuinnavippoq. Taassumalu kingunerivaa aningaasat amerlasoorujussuit Ultimat tigussaasut open marketiminngaanniit pisiarisinnarlugit naluttarfimmut delegated liquidity poolimut nakkartinneqartaramik. Taamaattumillu hyperdeflationary tokenitut inissisimagami. Tigussaasut Ultima token sukkasoorujussuarmik ikiliartortuupput. Ikiliartorneratalu kingunerisussaavaa pinngitsoorani. Suummi tamarmik ikiliartuinnaavitsillugu piumaneqarnera annertusiartuinnaavippat. Biilit Lamborghini tigoriartigit. Lamborghinit ukiumut killilimmik sanaartorneqartarput, taakkulu Lamborghini biilit aalajangersimasut akisoorujussuanngorlugit tuniniarneqarsinnaapput. Taamaattumik Ultima tokenip sukkasoorujussuarmik nalinga qaffakkiartorsinnaavoq. Tunuliaqutaa anguniagaalu iserfigilaariarutsigit. Ultima tokeni imaluunniit Ultimap suliffeqarfiup digitalimik aningaasaq kikkunnit tamanit piumaneqarnerpaaq pilersissallugu siunertarivaa. Ukiuni arfineq-pingasunngulersuni maannakkut februaarip naalernerani ukiut arfineq-pingasunngortussaapput. Assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutserneqarluni suut tamarmik naqqaninngaanniit piareersarneqareersut maannakkut suliffeqarfiup killiffia suliffeqarfippassuarnut allanut naleqqiullugit taamatut ingerlatsisimasutut ukiuni arfineq-pingasunngulersuni kisiartaalluni maannakkut ingerlasuuvoq. Taassumalu takutiinnarpaa suliffeqarfik tatiginarluinnaqqissaartuusoq. Suullu tamarmik kikkunnit tamanit takuneqarsinnaasunngorlugit saqqummiussorneqartarnera aallaavigissagutsigu. CoinMarketCapimilu akuerisaammat piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik anguniagaqarpoq. Suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq Ultima Token kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasunngorlugu piareersarneqarnera. Atuisullu 100 millioninngornissatsinnut aqqutissarput maannakkut tamatta sanarfisussaassavarput. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput ukioq 2023-mi Kangiani Qiterlermi pisortaanerit nuimanerpaattut akissarsitinneqarpoq. Taakkulu saniatigut assigiinngitsorpassuarnik quppersakkanik saqqumilaartuaannartuuvoq. Taamaattumik blockchainimi ilisimasaqarluinnartuuvoq, aningaasaqarnikkut assigiinngitsorpassuarnik iliuuseqartarnikuuvoq, sorpassuarnillu naammassisaqartarnikuulluni. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq soqutiginarluinnaqqissaartunik aaqqissuussisoqarnerani aamma illit peqataaffigisinnaavat uuma suliffeqarfiup ineriartuinnavinnera. Suliffeqarfiup pissuseqatigiit ataqatigiissutit taasinnaasagut tassalu global økosystem. Assigiinngitsorpassuit maannakkut ulluni tulliuttuni aallartittussaapput. Debitkorti pigereersimasagut Ultima debitkorti, PLC debitkortilu qaammatip ataatsip iluani atorpassinnaanngorlugit piareertussatut nalunaarutigineqarpoq. Taassuma saniatigut Ultima debitkort nutaaq suliffeqarfik alla suleqatigalugu aallartilivippoq. Aallarteriarpat kikkunnut tamanut siammarsarlugu tassa aallartinneqartussaavoq. Illillu uani peqataasutut Ultima debitkort piginissaanut periarfissaqarputit assigiinngitsualuit aqqutigalugit. Taakkua kingusinnerusukkut uterfigiumaarpagut. Voucherit maannakkut pisiarineqarsinnaalernikuupput, marketplacerput ammaqqinnikuuvoq, exchange takkuttussaavoq, angallannermut iserfissarput, Amerikami pissutsinnut akuerisassat assigiinngitsualuit naammassineqarpata aallartittussaavoq. Akitsorterisinermut tunngasorpassuit aallartittussaapput, taamaattumik Ultima nammineerluni blockchaineqarnermini, taanna blockchaini ateqartinneqarpoq Smart Blockchainimik, assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarpoq. Tassani aningaasarsiorsinnaavugut, aningaasanik uninngatitsisinnaavugut, aningaasaatitsinnillu amerlisaasinnaavugut. Ultimallu torrallataa Bitcoinimut naleqqiullugu allaanerulluinnartuunera maannakkut iserfigissavarput. Bitcoini amerlanerpaamik 21 millionit pigineqarsinnaapput. Ultimallu 100.000-iinnaapput. Taamaattumik sukkasoorujussuarmik ikiliartortussaanerat halvingerpummi ukiut tamarluinnaasa pisartussaavoq februaarip qiteqqunnerata kinguninngua. Maannakkut 51,84 anillattarput. Halvingerput takkuteriarpat 25,96 anillattartussaapput. Taamaattumik ukiut ataasikkuutaarlugit tigussaasut Ultima ikiliartuinnaavitsillugit piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik Ultima ikiliartortussaapput. Ultimamik tigooqqakkagut delegated liquidity poolimut nakkarteqattaartussaavugut, tassanngaanniit aningaasanik agguaaqqinnermi pissarseqqittartussaalluta. Ukiut tamarluinnaasa 28 tungaanut, Ultima ataasiinnanngornissaata tungaanut, halvingerput takkuttuaannartussaavoq. Taamaattumik Bitcoinimut naleqqiullugu ukiut sisamakkuutaartumik halvingeqarnera uagut ukiut tamarluinnaasa ingerlattartussaavoq. Maannakkullu nalinga 4.200 dollarit missaanninngaanniit qummut ingerlarusaarpoq. Maannakkorpiarlu 7.000 dollarit ataatilaannguarlugu inissisimalluni. Delegated liquidity pooli tassaavoq aningaasanik Ultima tokeninik smart contractit atorlugit ikisiffigisinnaasarput piffissami tulliuttumi sivisuumik parnaarsinnaallugit. Taakkulu parnaakkat piffissami tulliuttumi blockchainip kisimi aqutassarivai, suliffeqarfiup ataatsimilluunniit susassaqarfiginngisai. Uagutsinnut atuisuusunut taamaallaat immerneqartussaavoq. Taamaattumik liquiditymik uagut pilersitsisuuvugut aningaasat tassunga kaaviiaartuaannarnissaanut, anillattoqartuaannarnissaanut, taamaaliornitsinnilu blockchainiminngaanniit akilerneqartartussaavugut. Akilerneqaatigisinnaasagullu februar aallaqqaataani amerlisussaapput. Aappaluttumik pooleqarpugut, qorsorpaluttumik pooleqarpugut. Nutaatut takkuttussaq, soqutiginarluinnaqqissaartoq tassaavoq Gold Pool. Gold Poolip Green Poolillu piffissami tulliuttumi allanngorneri itinerusumik iserfigilaartussaassavagut, kisiannili nassuiaatissartai tamanut paasiuminarsarlugu tassaapput: Splittimik licensimik akuersissummik peqarutta kontrakti pisiarisinnaalissavarput, aningaasanik ikisisinnaanissamut periarfissaq ammartussaagami. Taamaalioruttalu blockchainiminngaanniit uagutsinnut akilerneqartarneq split licensimik pigisaqarnitsinni piffissami tulliuttumi split tokenillu pissarsinitsinni aningaasanik inuunitta sinnera tamaat allaammi ukiut 100 tulliuttut missarpiaani amerlanerusinnaapput, ikinnerulaarsinnaapput, piffissaq tulliuttoq Ultima tokeninik tigusisinnaanissat ammartussaavoq. Takorloorullu maannakkorpiaq iliuuserisat aallaavigalugu illit nammineerlutit kinguaaqarsimaguit taakkulu kinguaavinut annertoorujussuarmik sunniuteqartussamik maannakkorpiaq iliuuseqarsinnaavutit. Iliuuserisassamik tassaaginnarpoq licensi pisiarigukku, kontrakti pisiarigukku ullut tamaasa Inuunerpit sinnera tamaat ukiuni hunnorujuni tulliuttuni Ultima tokeninik pissarsisinnaanissi qulakkeertussaavat. Taamaattumik split rewardit pissarsiarisartakkagut nammineerluta aningaasivitsinni ullut tamaasa toortakkatsinnik toortaannguaqarpugut, claim reward toorutsigu pissarsiassagut tigusarpagut. Qorsorpaluttunik peqaruit, kuultinik peqaruit, aappaluttunik peqaruit, naggataatigut kingusinnerusukkut iserfigiumaakkagut business split immiussinerup paani eqqartorumaarpagut. Maannakkut pingaarnertut poolit assigiinngitsut marluk pingaarnersiorlugit qorsorpaluttorlu kuultillu eqqartulaartussaassavagut. Licensi pigigukku aningaasivimmut, delegated liquidity poolimut nakkartitsiguit ullut tamaasa toortaannguaq mobiilerni toorukku inuunerpit sinnera tamaat Ultimanik tigusisaqattaarneq qulakkeertussaavat. Splitsit pigisavit amerlassusaat apeqqutaalluni Ultimat tigusartakkatit annerliartortussaapput. Green Pooli peqataaffigissagaanni maannakkut Green Poolimut immikkoortinneqartussaapput licensit mikinernik taasakkagut. 110, 220, taavalu 550 Green Poolimut taamaallaat atorneqarsinnaalerput februarip aallaqqaataani. Februarip aallaqqaataata tungaanut 1100 taakkulu allallu sinneri tamaasa nalunngisagut ingerlaannartussaapput. Februarip aallaqqaataata kingorna Green Pooliminngaanniit Gold Poolimut nuuttussaapput 1100-minngaanniit qummut aningaasartallit. Licensi ataaseq kontraktilu ataaseq pisiarigaanni splitsimut ataatsimut aningaasartuut qorsorpaluttumut 220 euro. Marlunnik peqarsimaguit 440 euromik naleqassaaq. Tallimanik peqarsimaguit 1100 euromik naleqassaaq. Taamaattumik splitsimut ataatsimut qorsorpaluttumut 220 euro. Eqqaamassavallu splitsit pigisatit apeqqutaallutik agguarngarsiarisartakkatit amerliartorsinnaapput. Taakkulu tamarmik uagut nammineerluta dashboarditsinni naatsorsuivilimmik maanna peqarpugut. Aningaasaliisinnaassutit aallaavigalugu, splitsinik peqassutit aallaavigalugu, maannakkullu splitsit pigineqartut qassiunersut aallaavigalugit, piffissami tulliuttumi qanoq pissarsitsigisinnaanerlutit dashboardimi takusinnaavat. Qorsorpaluttullu taakkua taamatut naatsorsuiffigineqarsinnaapput. Soqutiginartorlu tulliuttoq tassaavoq Gold Poolip pilersinneqarnissaa februarip aallaqqaataanut, maannakkut sapaatip akunnerinnanut. Gold Pooli pilersinneqarpoq 1100-minngaanniit qummut licensi aningaasartallit. Taakkua tamarmik piffissami tulliuttumi aningaasartai imaannaanngilluinnaqqissaartunik imaqartussaapput. Taannalu kingusinnerulaartukkut naatsorsuinertai iserfigilaartussaavarput. Taamaattumik licensimut imaattumullu kontraktimullu aningaasartuutigut aallaavigissagutsigit, Gold Pooli peqataaffigissagaanni minnerpaamik aningaasartuut tassaavoq 2200 euro. Aningaasartuut qaffasittutut taaneqarsinnaavoq, kisianni naggataani pissarsiassartai annertupilussuupput. Pingaartumillu aallartikkuni promotaqartussaavoq, saniatigut licensit akeqanngitsunik tunineqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu, immiisinnaassuseq eqqarsaatigalugu taakku erniinnannguit iserfigissavagut. Plussi pigigutsigu licensi tallimanik immersinnaasut pigissavarput. Taamaattumik kontraktitai tallimat pisiarisinnaavagut 11.000 euromullu aningaasartuuteqarutta tallimanik Golden Pooliminngaanniit pissarsisinnaanissaat qulakkiissavarput. Qulinik pissarsineq, hunnorujunik pissarsineq, splitsit pigisat aningaasivimmi tigusassat marsip aallaqqaataani Golden Pooliminngaanniit tigusinnaasagut aningaasivitsinni nuussinnaalertussaavagut. Taamaattumik licensinik pisereerutta immiisinnaanerput piffissami tulliuttumi aatsaat aallartittussaavoq. Licensitai pisiareerutsigit immiisinnaanissartaa takkuteriarpat halvingip takkutereertussaavoq. Taannalu sioqqullugu piffissaq tulliuttoq aningaasat pissarsiassagut kisitsisitai imaannaanngitsukasiusussaapput. Golden Pool aallartippat promo gange 12 takkuttussaavoq. Promo gange 12 qanormitaava isumaqartoq? Februarip aallaqqaataani Golden Poolimut pisissagutta licensi ataaseq ataatsimik kontraktimik pisinermik nalinginnaasumik imaqartussaavoq. Kontraktinik 12-inik immersinnaasoq pigissallugu qulakkiissavarput. Aningaasartuut nalinginnaasumik licensinut 12-nik nalilik ataasiinnarmik akilerlugu pissarsiarissavarput. Ullut qulit missaat qaangiuppata gange 11-innanngortussaavoq. Taassuma kingorna sapaatip akunnera qaangiuppat gange 10-innanngussooq ammut milliartortussaalluni. Tamakkiisumik Golden Pooliminngaanniit Golden License 1 millioninngorpata licens tuniarneqarnerup unittussaavoq. Immiisinnaanerput ingerlaannartussaalluni. Taamaattumik aallartiaaraanni aningaasat pissarsiassat, ikisiaraanni aningaasat pissarsiassat annertuukasiupput. Kisitsisinngorlugit takoriartigit. Halvingitta kingorna takkuttussaavoq. Takorlooriartigulu taamanikkussamut splittit pigineqartut 10.000-it inunnut splitsinik pigisaqartunut agguarneqartussaapput. Taakkulu pissarsissutigisarnerat toortaannguaq toorlugu 10.000-inut killissagutta aningaasat kaaviiaartinneqartut 22 million euro-usussaavoq. Eqqaamallugu 22 million euro ullormut kaaviiaartinneqarpata 10 millionit splittit pigineqartussaapput. Taannalu tusaasinnaasarsi malillugu inuunitta sinnera tamaat tigusaqartarnissatsinnut annertoorujussuuvoq kaaviiaartinneqartussat 22 million euronngussappata. 10.000 splittit aallaavigeriartigit. Ullormut Ultima Token 25 anillatsinneqartarnerani aallartittussaavugut. Taamaattumik 10.000 splittit pigineqartut agguarutsigit 0,0025 Ultima ullut tamaasa splittiminngaanniit ataatsimik pissarsissutigisartussaavarput. Splittillu piffissami tulliuttumi 12 pigisimagukkit ukiup ataatsip ingerlanerinnaani aningaasartuutigisatit arlaleriaatinngorlugit utertissinnaavatit nalinga 5.000 dollariinnarmiippat. Malugalugu nalinga 5.000 dollariinnarmiippat. 54.750 euro aningaasanngorlugit utertissinnaavatit. Piffissaq tulliuttoq Ultimap nalinga qummut qaffakkaluttuinnartillugu aningaasat tigusassagut suli amerlanerujussuanngorsinnaapput. Taamaattumik aallartiaarneq, kuultinik splitsinik peqaliaarneq, kuultinik splitsinik amerlanerusunik peqaliaarneq imminut naggataani akilerujussuartussaavoq. Splitsinimmut agguaasoqalerpat splitsit amerlassusaat aallartinnermi ikittuararsuusussaapput. Aallartiaarneq siornatigut takunikuusagut aappaluttoq aallartimmata ullormut tigusartakkagut amerlanikuupput. Amerlipiloormata ikilinnikuupput, qorsorpaluttut pilersinneqarpoq. Qorsorpaluttut ingerlapput maannakkut ullut tamarluinnaasa 1 dollari ataatilaannguarlugu splittiminngaanniit ataatsimik pissarsisarpugut. Splitsillu amerlassusaat pigisavit piffissami tulliuttumi tigusartakkatit amerliartortittussaavatit. Ultimallu nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Periuseq taamatoqqinnaaq ittoq Gold Poolimut atuutsinneqarpoq. Taamaattumik promotion atorlugu tamakkerlugu immissagutsigu piumasaqaataanngilaq ataatsikkut tamaviaat immissagipput. Taamaallaat minnerpaamik 1100-mik ataatsimik ikisiinnartussaavugut. Tamaallu ataatsikkut immissagutsigu 14.300 dollarinngorlugu akiliigutta aningaasat ukiup ataatsip ingerlanerani 54.000 euro utertissinnaavarput Ultimap nalinga 5.000 dollariinnarmiippat. Maannakkut 7.000 dollarimiippoq. Taamaattumik aallartiaarutta splitsit ulloq siulleq 10.000-ioqqaarnavianngillat. Ulloq siulleq imaassinnaavoq 1.000-iinnaasut. 1.000-iinnaassappata aningaasat pissarsiassagut ukiup ataatsip ingerlanerani ukua kisitsisit takusinnaasatsinnik qaangiutigiinnartussaavoq. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq nammineerluni, peqatigiilluni, qanoq iliorutta pigisagut piffissami tulliuttumi ikeqqittussanngorlugit aaqqissuukkutsigit, ataatsimik pisigutta, ullualuit qaangiuppata ataatsimik piseqqikkutta, ullualuit qaangiuppata ikeqqikkutsigit, qaqugumita splitsit 12 pigilissavagut. 12-innaanngitsut, qaqugumita 100 pigilissavagut, qaqugumita 200 pigilissavagut. Aningaasat nammineerluta sanaagut inuunitta sinnera tamaat takkuttuaannartussanngorlugit iliuuseqarfigigutsigit pissarsiassarput naggataani annertuukasiuvoq. Splitsit kuultit 100.000-inngorpata kisitsisitai imatut isikkoqarput. Splitsit 10.000 uaniipput, aajuku 100.000. 120-nngorsimappata piffissami tulliuttumi splitsininngaanniit pissarsiarisartakkagut ukiumut 547.500 euronngortussaavoq. Taamaattumik eqqaamasassarput pingaarutilik tassaavoq aallartiaarneq, ikisiaarneq, imminut sukkanerpaamik akilertussaammat splitsit agguaannermi aallaavigineqartussat ikinnerusussaammata. Eqqaamassavarpullu millionit tikikkutsigu max supply tassa taama annertutigivoq. Periarfissanik allanik aamma takkuttoqarumaarpoq. Aappaluttut takkummata qorsorpaluttut takkunnikuupput. Maannakkut kuultinngorluni saqqummerpoq. Eqqartorneqarnikuupput qalipaatit assigiinngitsut. Taamaattumik Ultima aqqutigalugu inuunitta sinnera tamaat isertitsivigisinnaasagut maannakkorpiaq februaarip aallaqqaataaninngaanniit takoriartigeqassiussanersut. Red Poolip pigineqartut splittit 4,8 millioniupput. Taakkua pissarsiffigisinnaanerat killeqartupilussuuvoq. Amerlasoorujussuarmik peqanngikkaanni. Green Pooli maanna 400.000 sinnilaannguarlugit pigineqarpoq februaarip aallaqqaataani. Gold Pool maannakkormiut nuulit soorunami pigineqarput. Suli aallartinngippat. Sisamaattullu takkuttussaq Business Pool. Aningaasiverni takorloorup aappaluttunik peqarsimaguit, qorsorpaluttunik peqarsimaguit, kuultinik peqaleruit, sisamaattut Business Poolinik peqalersinnaavutit, toortaga toorlugu aningaasarsiutigisat sisamariaatinngussapput. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassarput, eqqaamasassarput pingaarutilik tassaavoq: Taakkua pigissagutsigit Business Pooli minillugu licensimik pigisaqartussaavugut. Business Pooli aningaasat tassanngaanniit kaaviiaartitsinerput aallaavigalugu Business Pooliminngaanniit business splitsinik tunineqartartussaavoq, licensi Business Poolimi pisiarineqarsinnaanngilaq. Aningaasat kaaviiaartinneqartut, nutaatut sananeqartartut taamaallaat Red Pooliminngaanniit takkuttarput. Red Pooliminngaanniit takkuttut poolinut allanut aningaasanik erniortitseqqinnissamut ikisiffigineqartartussaavoq Red Poolimi, ikisisoqartartussaavoq Red Pooliminngaanniit Gold Poolimut aammalu Business Poolimut. Green Poolimi immersuisuuvugut uagut nammineerluta atuisuusut. Red Poolimi pisinikut nammineerluta ullut tamaasa nutaanik pissarsisarnerput aappaluttuninngaanniit takkuttarpoq taamaallaat. Qorsorpaluttugullu aallartimmata uagut nammineerluta qorsorpaluttumik ikioraasuuvugut. Gold Pooli aallartippat aappaluttuninngaanniit affai ikineqartartussaapput, affaalu atuisuninngaanniit immerneqartartussaalluni. Business Pooli aamma taamaappoq. Aappaluttuninngaanniit 50 procentia ikineqaruni, 50 procentia sinneruttoq uagut nammineq licensinik pisinitsinni Business Pooli immertartussaavarput. Suullu tamarmik piffissami tulliuttumi tamarmik kikkunnit tamanit malinnaaffigineqarsinnaallutik aaqqissuussaapput ersarissunngorlugit. Tamaavisa malinnaaffigisinnaavasi. Businessiminngaanniit, VIP-minngaanniit, qorsorpaluttuminngaanniit, kuultiminngaanniit, marketiminngaanniit, taavalu cashbackiminngaanniit, farmingiminngaanniit takkukkumaartussat tamarmik nalunaarsorneqarnikuupput. 100.000-inillu Ultimanik amerlanerusumik peqartoqarsinnaanngisaannarpoq. Taanna blockchainimi inissereernikuuvoq. Taamaattumik eqqaamasassaq tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq uagutsinnut pingaaruteqarluinnartoq tassaavoq Ultima amerlasuunngorlugu piginissaanut aqqutissatsinnik ujartuinissarput. Maannakkut paasereerparput aappaluttunik pigisaqarutta, qorsorpaluttunik pigisaqarutta, kuultinik pigisaqarutta, Business Pooliminngaanniit pissarsisalerutta Ultimat amerlasuut piffissami tulliuttumi pigiartorsinnaavagut. Taamaattumik eqqaamasassagut pingaarutillit kryptop silarsuani peqataassagaanni iluanaartunullu ilanngutissagaanni pingaarutillit eqqaamasassat tallimat uterfigilaassavagut. Suulluunniit nalikinnerani pisigit nalittorpallu aatsaat tunillugu. Ernumasassanngilagut Ultimap nalinga qummullu ammullu ingerlaartussanngorlugu aaqqitaammat. Maannakkullu qummut saakkiartorpugut, halvingip tungaanut qummut ingerlarsorusaassaagut. Taassuma kingorna halvingip kinguninngua ammut appaallassinnaanera naatsorsuutigissavarput. Nuannatissaagut Ultima akikinneqarlugu pisiarisinnaanngussagutsigu. Taamaaligutta piffissami tulliuttumi nalingata pingasoriaammik quleriaammilluunniit qaffaqqinnissaata tungaanut Ultimanik katersorujussuussaagut. Katersigutta nalittorpat tunissavagut. Pingajuattut. Tokenit, Ultima token amerlasuut, splitsillu amerlasuut, qaammatikkuutaartumik pissarsiassagut amerlaneruniassammata. Annaasaqarnissarput, ajutoorfigisinnaasarput minnerpaaffissaani inissikkumallugu, pissarsiassagut qaffakkumallugit amerlanermik pissarsiniarsarissaagut. Sisamat eqqaamassavarput qaqugukkulluunniit annaasaqarnermut tunisaqanngisaannarit. Iluanaaruteqarnissavit tungaanut utaqqissaatit piumasallu aki tikippagu tuniniaajumaarputit aatsaat. Tallimaat pingaarutilik qulaaniit sisamaasut eqqaamaqqissaassavagut taakkua unioqqutinngisaannassagatsigit. Arlaatigut ernumallutik iliuuseqaleraangatta, tuaviortumillu iliuuseqaleraangatta annaasaqarnermut tuniniaasoortarpugut. Taamaattumik Ultima aaqqissuussaanermini torrallataanera iserfigeqqilaarutsigu. Ultima maannakkorpiaq 7000 dollarit missarpiaanik akeqarpoq. Bitcoin 40.000 dollarit missaanik akeqarpoq. Bitcoinimik atuisut 50 millioniupput. Aktiviusut maannakkut Ultimami 2,8 millionit missaanniippugut. Bitcoin tamakkiisumik 21 millioninik amerlanerusinnaanngillat. Ultimalu 100.000-iinnaapput. Taassumalu takutiinnarpaa piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik ullut tamaasa maannakkorpiaq Bitcoinit 900 sananeqartarput. Tuniniaqatassanngorlugit agguarneqarsinnaallutik. Ultimalu 50-iinnaapput. Ukiut tamaasa halvingeqarpugut, Bitcoin ukiut tamaasa, ukiut tamaasaanngilaq. Ukiut sisamakkuutaarlugit halvingeqarpoq. Taamaattumik Bitcoinip aallartinnerminngaanniit naligatta qummut ammullu ingerlaarusaarnera ukiut sisamakkuutaarlugit pivoq. Ultima ukiut tamaasa nalinga taamatut ingerlasussaavoq. Ernumanata qaffannissaata tungaanut utaqqerusaassaagut, nalittorpattut tuniniaassaagut. Imaluunniit pigisatsinnik amerlisaarujussuugut. Mining aammalu Bitcoinimik atorneqartartussaavoq miningi. Miningi imminut maannakkut akilersinnaanngilaq atortorpassuarnik assigiinngitsunik pigisaqanngikkaanni. Qarasaasiaq taassuma saniatigut qarasaararpassuarnik ikkussuinngikkutta mining akilersinnaanngilluinnarpoq. Taamaattumik amerlasoorpassuarnik peqarutta Bitcoin mining iluanaarfigisinnaavarput. Ultimali pisariaqartittartussaavoq maannakkut. Ullut tamaasa angallattagarput, taffattagarput, mobiilerput, toortaannguaq toorutsigu, batteriiuppat immerutsigu toortaannguaq toorutsigu tigusavut tamaasa. Toortaannguaq toorlugu tigusaqarsinnaavugut. Taamaattumik assigiinngissutaat tassaniittorujussuuvoq. Qanormaanna ililluta Ultima pissarsiarisinnaavarput. Piffissami tulliuttumi Ultima Exchange aqqutigalugit, paarlaasseqatigiittarfiit aqqutigalugit pisigutta nalikinnerpaaffiani pisiarigutsigit nalittortut tunisinnaavarput. Ultimanik iluanaaruteqassaagut. Aappaattut splitsinik pigisaqarnikkut. Maannakkut splitsit assigiinngitsut sisamat pigisinnaallugit paaseqqammerpat. Aappaluttut, qorsorpaluttut, kuultit aammalu businessit. Taakkua tamaasa pigiukkit Ultima pissarsiarisartakkatit amerliartupiloortussaapput. Pingajuattut periarfissaqarputit suleqatissarsiornertaa aallutissagukku inunnut allanut innersuussiguit business splitsinngorlugit aningaasarsiutissat amerlisarlugit. Ultimanillu bonusinik pissarsisarlutit. Ultima piffissami tulliuttumi isaasalerlugu killeqanngivissumik inuunerup sinnera tamaat pissarsiarisalersinnaavoq. Ultimap pilersaarutaa assigiinngitsorpassuit naammassineqartut amerlasuupilussuupput. Ilai piffissaq sioqqullugu aallarteqartassaapput. Ukiup naalernerani marketplace aallartittussaagaluartoq sapaatip akunnera kingulleq aallartinneqarpoq. Ullualunnguit qaangiuppat debit cardimik periarfissaq aallarteqqittussaavoq. Pigeriikkagullu qaammatip iluani aallarteqqittussaapput. CoinMarketCapimi akuerisareernikuuvoq. Voucher aallartereerpoq, cashback aallartereerpoq. Halving februar 24 takkuttussaavoq. Taamaattumik suli pilersaarutinni ulikkaartoq Dubaimilu eventeqalernermi travel platformi aallartissaaq, crowdfunding aallartissaaq, DEX, Ultimex, Ultima NFT, Ultima iluani NFT marketplace aallartittussaavoq. Sulilu pilersaarutinni allani ulikkaarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu maannakkut piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit peqataaffigissallugu aappi naamilu aalajangiiffigiinnartussaavat sorleq illit nammineq atorusunnerlugu. Naameeruit tusaatissat tiguarlugu tulliani ingerlaqqiinnarumaarput, kisiannili aappeeruit pissarsiassanik piffissami tulliuttumi annertuunik ulikkaarpoq. Suullu tamarmik sukkasoorujussuarmik iliuuseqarnikkut aallartiinnariaapput. Atuisutut nalunaassaguit 2FA ikkunnissaat, splitsinik pigisaqarnermut, kontrakti qanoq pissarsiarineqartarpat, wallet qanoq tigussavarput, walletiminngaanniit pissarsiassagut qanoq ilillugit, ajornanngitsuaraangerlugit tamarmik aaqqissuussaapput. Maannakkullu Ultimap ineriartoqqinnermini killiffia paasisaqarfigisat immiussineq una unitsilaariarlugu inuit amerlanerpaaneranni makitsilerpugut, taamaattumik immiussineq unitsiallalaariarlugu 220 euro nalinganut pinnattaassartalimmik ullut tulliuttut 220 euro akiliutigigussiuk promo atorlugu taanna pissarsiarsi licensinik pigisaqarsinnaanissamut qaffasinnerusumik periarfissaq sammartussaavoq. Taamaattumik maanna qujatsiariarluta immiussinerup tulliani ikaarsaannginnitsinni makitsiniaannarnissatsinnik piareersarluarneqisaq. Qujanaq malinnaagavit. Erniinnannguaq immiusseqqissaaq.